Mob peb hu li cas? Kaj Siab, xeem Hmoob tsi? Hmoob Thoj los? Nyob qhov twg tuaj? Dab tsi? Lub zos ko los? Thoob Meej. Thoob Meej, nyob qhov twg no Thoob Meej na? Thoob Meej. Mab Kws los? Muaj tus hlub los tsis tau? Muaj tus hlub los tsis tau? Muaj los? Tus ntev sab ko los? Tus ntev sab los? Tus ntev sab ko los? Tus no los? Thov koj tus npawb puas lawm? Koj tus npawb li cas? Koj tus xov tooj? Xov dag na, hais tus tiag na. Hais tus tiag thiaj hu lawm na. Hais ib zaug ntxiv. Ib zaug ntxiv. Ib pliag kuv hu yuav tsis teb na. Yog ib pliag hu tsis laib tag kis tuaj nrhiav seb hais li cas lawm. Ua tsaug na Paj Yeeb. Koj yog Paj Yeeb los? Hais kuv lub npe dua. Kaj Siab. Thoob Meej os. Ua tsaug loj siab zoo nkauj ntxim hlub.